ma ho sian haposoon. Hot ma ho di hatuaon, sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Di na dua gabe sada, hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helangki. Di na dua gabe sada, hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helangki. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru. Rap hon helangki, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru. Rap hon helangki. So ma ho di haposoon, hot ma ho. Puji-pujian hasangapon Tuhan jumolo dipangido nasa rohanami tu adopanmu di bagasan manogot ni ari on. Diboto Ho do sangkapnami Tuhan di bagasan tingki on. I ma na laho mangalap pasu-pasu parbagason na berenami ale Tuhan di bagasan joromi marhite sian naposomi. Alani ale Tuhan na basa, pos do rohanami di bagasan manogot on, pasahathon nasa ulaonnami. Ho na maniroi Tuhan, Ho ma Tuhan na mangalean di hami hahipason, di na laho hami tu bagas joromi laho mandapothon huriami. Asa tongtong iringiring Ho badan nang tondinami di bagasan hahipason. Sehat hami Tuhan sude malaksanahon sahat di na mamungka sahat tu na paujungkon. Alani tongtong marhaposan hami tu adopanmu mangido asa tiroanmu saluhutna hami Tuhan, na marhulahula, na marboru, na marianakhon dongan ni ulaon on. Di na mamungka ulaon on ale Tuhan di bagas manogot on, tongtong dongan ni bagas ni parboruonnami on, i ma berenami on jala mangalap i ma surat pernikahan sian naposomi ale Tuhan. Lehon ma dalan ni dalan hami soada mara, asa boi hami Tuhan sahat marhahipason tu bagas joromi. Alani tongtong ma hami Tuhan di bagasan manogot on marhaposan tu adopanmu, padaoonmu ma nasa parmaraan nang dohot parsahiton, asa boi hami marasi roha mangulahon angka na ringkot di ngolunami na so maralo tu lomo ni roham. Alani ale Tuhan, gok dosa do hami, ampuni hami sian angka dosanami. Jumolo sesa marsomba hami tu adopanmu. Sesa ma nasa dosa pangalaosionnami ale Tuhan, asa boi hami tama lehononmu ma pangoluhami di bagasan manogot on. Antong mauliate situtu ma sombahon nasa rohanami tu adopanmu. Jalo ma tangiang pangidoannami marhite Anakmu Jesus Kristus sihophop hami. Pinuji pinasangap ma Ho Tuhan, na manongtong na hot ro di salelengna. Amen. Sallai, sallai. Satu, dua. Oke, oke lah, kakak lah. Jaga, jaga, abang itu yang pegang. Iya. Amin. Martangiang ma hita. Di bagasan goar Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Sipalua hami. Amin. Hundul ma hita. Ayat 2. Kristus, horas ma di hita saluhutna. Barita na uli sian hata Debata turpuk jamita sipasolsol, tarlumobi di anak dohot boru ni huria ni Tuhanta, i ma di si Fransius Munte dohot Mutiara Trisandi boru Sihotang. Patumtup hami sian hata ni Tuhanta na tarsurat di 2 Musa bindu 13 ayat 21 i, alai hujaha ma sian ayat 20 sahat ro di ayat 22, songon on ma hata ni Tuhanta. Jadi borhat ma nasida sian Sukkot, jala marsaor di Etam, di partalpaan ni halongonan. Jala Jahowa mardalan di jolo nasida, ia arian marhitehite ombun na marsijongjong manogihon nasida di dalan i. Ia borngin na i marhitehite api na marsijongjong manulu nasida, asa tau nasida mardalan arian dohot borngin. Ndang dung huhut sian jolo ni bangso i ombun na jongjong arian dohot api na marsijongjong borngin na i. Ojahan di parsaripeon nasida, patumtup hami i ma ayat 21 i. Jala Jahowa mardalan di jolo nasida, ia arian marhitehite ombun na marsijongjong manogihon nasida di dalan i. Ia borngin na i marhite api na marsijongjong manulu nasida, asa tau nasida mardalan arian dohot borngin. I do sahatna. Ate. Tutu do nangkin hita dalam mula lumobi asa parboru sian langka sahat tu di bagasan nami nangkin hita. I ma situasi di langka ditinggalhon hamu, jadi dapothon hamu ma situasi di dok saboru ate. Molo di langka anak panas mo ate. Alai anggo di baru. Laos songon i tongtong bangso Israel, bangso ni Debata. Di na mardalan nasida, anggo nasida sian taon i sian sahat ma nasida di kitab i Sukkot. Jala mardalan disi, naeng na rusak parlana nangkin berengonta, i ma tu tano bagabaga i. Ia tano na tinggal nasida i ma Misir, tano parhatobanan do i. I ma gok habaoran ni sintua ni loba dohot susu do i. Asa marhite sian i nangkin berengonta perbedaan ni situasi tempat lama dohot tempat baru, i ma berengonta tontu do na sihol roha ni bangso i. I ma di habaoran ni susu dohot sintua ni loba nangkin. Molo tung ngol be pardalanan i. Ate, ingkon be mardalan nangkin situasi nangkin songon i berengonta mardalan tuat do 40 taon nasida. Alai adong semangat nangkin alani haporseaon dohot pangkirimon nasida di hata ni Debata. Molo tu Debata kan, alai molo mardalan do halak asing, aha. Boi marhutu tara di aha, ala hurang na harus mangandak sinumon. Suami istri selama hidupnya dalam iman, kasih dan pikiran. Bila badai menyerang, Debata taringot tu dung ni pardumansaripeon ni ari Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, ndang jadi pun jolma i. Hubaen ma di ibana sada pangurupina, bandunganna. Angkup i do Tuhan Jesus. Alani i, taringkonon baoa do amana dohot inana, patophon dirina tu na niulina. Ndang gabe sada daging nasida na dua i, asa ndada dua nasida. Tung sada daging do. Dung i didok Tuhan Jesus Kristus do, ganup na paulakhon na niulina, ia so adong marpamainan na parpurposa do. Pangalakhon do nang na mambuat na silang. Antong na pinarbubu Debata, ndang jadi silang ni jolma. Tahe nunga na didok ni hata Debata tu baoa i. Hamu angka baoa, mangurupi hamu ma parguru-guru, songon Kristus na mangkaholongi gareja, jala na mangalehon dirina humongkomsa, asa diparbadia i. Dung i songon hata Debata tu baoa i. Diula angka partua ma baoa i, songon pangoluina di Tuhan i. Ai baoa i do pardiulana, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon tongtong marroha paturehon, manjaga dohot mangaramoti, songon Tuhan Jesus na manjaga dohot mangaramoti huriana. Angkup ni i, ganup ma boru i pomak jala pomak, marhamuliaon dohot marhasintongan, denggan jala marhata lambung, ingkon songon i do boru i maradophon baoa i. Hinorhon i di hamu na dua, ingkon tongtong marjaga di hata ni Debata, jala tongtong marturut ni roha dohot marhata malum, masiurupan dohot masitangiangan. Pasiding ma ulu sian pangalaman sude, i ma ginjang ni roha, hamurupan, pargabusok, angka hata na horas dohot nasa rumang ni ajaran. Baen ma holong ni roha i, las ni roha, hadameon dohot na marsipasangapan. Iususi ma pamupuk ni roha, na gabe tanda parsaripeonmuna. Jala baen ma holong ni roha, na gabe ihut-ihut di sidea na denggan. Jala dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka hata dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Alani i hombar tu hata ni Debata, tu parmansaripeon. Antong molo songon i, alusi ma sungkun-sungkun on di adopan ni Debata dohot di jolo ni huria na pungu dison. Na manungkun ma jo ale pangoli Francis Munte. Na manungkun ma nuaeng di ho ale pangoli Francis Munte. Olo do ma jolo di jolo ni Debata na marhata lambung dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Mutiara Tresandi boru Sihotang, na niripmon gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogo. Olo do ho marparange on parange na badia rap dohot ibana. Olo do ho mangajo-ajo hangoluanna tung sura humurang parangena. Olo do ho manogunogu ibana di bagasan holong dohot lambung ni roha. Jala olo do ho marpadan na so tupa murahonmu manang tadingkononmu ibana. Ai marsian angka mansai pangsulut. Molo sada roham mangoli saluhutna i, dok ma disi. Olo, sai dipargogoi Tuhan i ma ahu. Na manungkun ma ahu dohot dainang Mutiara Tresandi boru Sihotang. Olo do ho mangkajongjongkon di adopan ni Debata dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Francis Munte on gabe sinobutmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogo. Jala olo do ho marpadan mangaradoti pardongansaripeonmu paboa halak Kristen ho. Olo do ho mangkaholongi ibana di tingki arsak ni roha, parsahiton, hapogoson dohot sitaonon, jala na so tupa mangidohon manang taringot ni bahat na marsiajar. Molo sada hamu di saluhut na idok ma di saluhut. Antong masa parsiaman. Na poso Debata do, Debata do, Debata Ama, na Na pinadomu ni Debata, ndang jadi sirang. Amin. Foto, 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 foto. Basa Debata, jari-jari ni tanganmu, tanda hot sipayar tu ho, dohot holong ni rohangku tu ho. Hupasahat rohangku tu ho jari-jarimon, songon tanda ni hot ni padangku dohot holong ni rohangku tu ho. Jalo ma pasupasu sian Tuhanta Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana di hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasolhot ma damena tu hamu. Amin. Di hari Selasa tanggal 1 April 2025, pandita na melayani, Pandita H. Hutauruk, ayat i ma sian 2 Musa 13 ayat 21. Gereja Kristen Protestan Indonesia, Pandita Resort, Pandita Berta Sihombing, Guru Jemaat, Pak Penatua, Komisi Barani, orang tua pengantin laki, M. Munte, parboru Marado Sihombing. Pinasahat muse tu parhalado. Di hita parhalado di hurianta, ro ma hita laho pasahathon di na torop, sahat hami sian parhalado di hurianta, laho pasahathon sidua tu anak boru di hurianta, na manjalo pasupasu parhorasan. Laos songon i ma nang di hamuna pengantin na dua. Nunga tangkas dijalo hamu pasupasu parhorasan sian Debata marhitehite naposona di tongatonga ni huria on, na niuduthon ni saluhut angka na torop. Sada do na naeng sipaingothon nami tu hamuna. Di pardalanan rumah tangga nangkin ari songon na nidok ni pandita, pardalanan dos di. Alani i, tung adong di angka hamaolon diadopi hamu di na mandalani pardalanan ni parhorasan i, tangkas paingothon nami. Sidua na pinasahat ni huria i ma annon laho paihutihutmuna marhitehite hata ni Debata na naeng siuharonmuna sian tongatonga ni bibir dohot ende i. Molo tung adong di angka na naeng sinangkapan denggan dohot na naeng sidohonon, jumolo pasahat hamu ngolumuna tu Debata marhitehite na marsaor hata ni Tuhanta na adong di bibir i. Saluhutna tupa do dipatupa Debata marhitehite na olo hita mamporseai Debata di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta. Ndang huboto manang songon dia nuaeng kegiatanmuna. Alai na tangkas paihutihut hami, ala amang Munte on, simatuamun on, inang boru Sihotang, nunga pensiun on sian hasintuaon. Jadi mangido hami tu bagasan tonga-tonga ni huria, jaga hamu marwah ni hasintuaon ni amang si Munte on. Lumobi ma amang Munte naung manjalo pasu-pasu parhusaripeon, hamu ma nuaeng songon malim di tonga-tonga ni rumah tanggamuna. Ihuthon hamu bogas ni natorasmuna on. Mansai burju hian do marhuria dohot inang. Jadi pos rohanami nang hamu pe gabe jolma na parhuria ma hamu di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolumuna, di saluhut angka siulaon sipingkiran, patujolo hamu Debata marhite-hite di angka tangiang nang di angka pambahenan, songon i ma lumobi di angka tong pardalanan ni ngolu i, pasahat hamu asa Tuhanta i manjoloani siulaon dohot sipingkiranmuna. Nuaeng pe hupasahat hami ma sian tonga-tonga ni huria sidua na metmet on. Pos rohanami marhite sidua hupasahat hami on gabe i ma pondasi, i ma partanombakoan na naeng sipangkeonmuna tu angka tingki-tingki na mangihut. Pinasahat ma tu sintua lingkungan laho pasahat tu nasida. Jadi i ma na tarbahen hami. Molo pe songon i pe muse hudokhon hami, ianggo angka na asing, so ganda holan sidua i ma marhite di turpuk ende on na boi tarpasahat tu huria, songon sidua tanda las ni rohanami naung manjalo pasu-pasu pardongan saripeon hami. Tuhanta ma na mamasu-masu, sai gabe rumah tangga na tangkas tarpasu-pasu ma parrumahtanggaonmuna tu angka tingki-tingki na mangihut. Mauliate. Taparade sian nomor 129 ayat 1. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, diparhatahon hami do sian nasa rohanami, Ho do mamboan nasa pasupasu dohot asi ni roha di ngolunami. Ro do hami tu joloM sumombahon pelean dohot honti ni rohanami tu Ho. Jalo ma pelean na pinasahat ni huriaM, jala pasupasu ma i bahen pandagion, parsaoran dohot panghobasion di huriaM on. Bahen ma ngolunami gabe na hinaromo ni rohaM. Jala pangke ma ngolunami gabe tudutudu ni harajaonMu, holong, hatigoran dohot dame sian portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondi Parbadia, asa tongtong hami mandok mauliate tu Ho, di bagasan goar AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Roha sian Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma mangaramoti dohot na mamasumasu hamu saluhutna. Shalom. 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 Di angka jajaranna, tongtong ma Tuhan mangalehon habisuhon tu amang pendeta, asa tongtong marbisuk amang pendeta na laho mangula. Di laos disi ma hita mangan indahan na las dohot minum aek na sitiotio, dohot manjalo adat, manggarar adat na hombar tu ulaonta di bagasan sadari on. Pos rohanta, Tuhan ma na mangaramoti. Atur, atur. Iya. Berdiri, Kak. Oke, jalan kamu, Inang. Oke, jadi na manjalani annon na simpang siur, parjolo ma annon sian horong ni paranak, baru pe ihut ma annon. Berbahagia tiap rumah tangga, di mana Kaulah tamu yang tetap, dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambut-Mu dan memandang-Mu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabda-Mu dan taat akan firman yang Kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu. Serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Berbahagia tiap rumah tangga, di mana Kaulah tamu yang tetap, dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiada lengkap. Di mana hati girang menyambut-Mu dan memandang-Mu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabda-Mu dan taat akan firman yang Kau beri. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus, Kau mengasihiku. Kau memilikiku. Hanya ini, Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini, Tuhan, permohonanku, terima Terimalah Tuhan persembahanku, pakailah hidupku. Anak na marsahala, asa di jolo ma ibana siahaan, di pudi ibana sipaimaon, di tongatonga ibana siharungguan. Didok na tuatua, asa pidong Patiaraja na songgop di hau galagala. Baen damang ma jo di hami gondang sahala, asa tubu di hami anak parsahala raja. Anggiat liat di hami panggabean, liat di hami parhorasan. Didok na tuatua, asa sitelpang do babiat na niurupan ni siboru pareme. Baen damang jo di hami gondang liatliat, laos padomu tu gondang sampur marmeme. Dua baris, dua baris, saya siap tidak? Dua baris. Asa tinahu mual tio binahen tu panuhatan, baen damang ma jo di hami sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Jadi na sangap i. Ba, sada ma rohanta mangido pasu-pasu tu Amanta Debata. Di na rohanami nian, parjolo ma. Jadi, sotung gabe, mungkin tona ma na pandapoti. Ala taboto, hami angka anggi doli pamuli boru sonari di PA Siagu, molo tung parpudi pe nasida pargonggom ma, molo tung jumolo hami partogi da angga, gabe, gabe, mangurangi las ni roham. Jadi songon i ma, dalan ni tangiangta mangido pasu-pasu sian Amanta Debata. Di anaknami dohot parumaennami, naung hot ripe sadari on, asa bintang na rumiris ma angkup ni ombun na sumorop di dolok ni Purbatua, tu joloan ni ari on. Tubu ma di hamuna anak di riris, boru di torop, tangkas ma antong donganmuna saur matua. Emma tutu. Di dahahang doli dohot di angka amangboru, tangiangnami tu Amanta Debata, asa andor hadungka ma tanggoihon ni lombu, tali pasa tanggoihon ni tumugu horbo. Pengpeng saur matua ma hamu patogu-toguon ni pahompu. Sahat ma nian hamu marnini, sahat parnono. Emma tutu. Jadi, di hasasahat ni silas ni rohanami. Ala songon dia pe abang dohot di angka amangboru, las ma roha ni badan, uli roha ni tondi. Antong sahat-sahat ni solu ma, sahat tinogu tu bontean. Leleng ma hita saluhutna mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Anggo hami angka angginta, ndang apala mangido mangula be hami. Ala nunga diumuli hamu nangkin tortorta. Jadi ala Las padomu tu hasahatan. Boru, sibatuanku baoa, tu gadengku baongku. Nga sahat dison raja nami goragoramu. Jala hami pe saluhutna angka boru, berem, ibaberem. Nga sahat be dison di goragoramuna, ndang pola manungkun be ahu. Nunga tangkas be huboto hami. Lumobi ma di pabasubasuon ni palambangku dohot parinangku. Alai holan on do tangiangnami. Dos rohamu hulahula i, hulahula nami saluhutna. Lumobi hubege hamu ara runding hulahula i. Pos roha nami. I do na hulahula palai. Jadi hami pe ne, gabe hamu pe. Songon i hamu torona hulahula nami, songon i do boruna. Jadi anggiat ma mangihut hami tu hamu, i do na hulahula palai. Jadi molo tung songon dia pe annon las ni roha nami, songon na mangkalashon pabasubasuon ni palambangku dohot parinangku. Ba, las rohamu. Dah, na manarita hamu. Holan marsomba do hami. Las ni roha nami, molo tung pe annon holan palambangku dohot parinangku. Hupalas roha nami, na sude do hamu hulahula nami, songon i ma roha nami. Jadi parmusik nami. Gabe. Apa? Kami do be, gondang hulahula. Asa hupasahat hami silas ni roha ni paramangku dohot parinangku. Baen ma na hupartusi, i ma dohononku. Ndang pola hubaen pe, pola mula-mula. Ai jalo hula-hula ni nangkin, ndang mula-mula. Angka na bagi songon i ma, songon i pe haroro nami boru, angka amangboru, ito. Las roha ni amang dohot inang ate. Jadi ndang pola pangidoan nami bere sitio-tio. Hamu ma raja nami mangido. Mauliate ma di hamu. Di amang ma di parsohot ni ianakhon nami, tulangmuna naposo dohot tulangmuna naposo. Hubereng hami di angka laengku dohot angka ito nami saluhut bere nami denggan. Di tiar ni rohamuna, balga ni rohamuna, maradophon hami, somba hamu saluhutna hubereng hami marhula-hula. Di dalan ni sombamuna i tarida di pambahenanmuna. Adong hata ni natua-tua na mandok: Nihutur dangkadangka inna angka dinding ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba tu hami hulahulamuna. Maria marbungabunga tangannami mardongan kebeng. Mauliate ma angka ito, mauliate ma angka lae. Angka bere dohot ibebere. Ndang tarbalos hami pambahenanmuna on. Alai hami martangiang tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma di hamu saluhutna raja ni parboruonnami ditambai Debata hahipason dohot ganjang ni umur. Tarlumobi ma di singkat ni na nilehonmuna tu hami dalan ni sombamuna. Basa ma antong Amanta na martua Debata di saluhut di angka na niula ni tanganmuna. Sinur ma pinahanmuna na di huta, gabe na niulamuna di balian. Ianakhon hamu tu dolok antong dapotan ambangan na lomak. Iatuan hamu tu rura dapotan mual na tio. Di na hornop hamu saluhutna, ditumpahi Debata ma angka dalan ni pansarian. Antong di angka berenami, na metmet i burbur magodang ma i umtongon purapura. Suang songon i di angka berenami, beberenami na marsikola, diparbisui Debata ma i. Dilehon ma angka pingkiran na torang, anggiat dapot angka na pinarsinta. Nang songon i do di angka berenami, beberenami saluhutna. Di angka naung tang di pamatangna di ganjang ni umur. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Dipatongon Debata ma sirongkap ni badan, sirongkap ni tondi. Di angka na mangalului karejo i, tangiangnami saluhutna hulahulami. Basa ma Amanta na martua Debata. Dipatongon Debata ma angka parkarejoan na tama. Asa anggiat tu angka ari na mangihut on marlas ni roha hamu, marlas ni roha hami dohot hulahulamuna saluhutna. Alai amangboru, nang pe hudok songon i, didok rohanami nian, jolo sabisabiannami ma hamu, asa anggiat nian atung tiar panggabean tiapang. Boha? Jadi las do rohanami, ala hubege hami rupani sabisabianmuna hami. Jadi ala martingki rajanami dos Baratang, naung sabisabianmuna. I ma angka raja ni parboruon, antong mauliate ma. Songon na nidok ni natuatua, huhaholongi hami ma na pinasahatmuna tu hami. Asa bagot do na marhalto, dolok na mardongan. Hipas hami hulahulamuna na manjalo. Babar-babar ma di hamu borunami angka na mangan. Asa andor halungka tanggo i. Tali pasa tanggo i. Penggaeng saur matua ma hamu saluhutna. Patogutogu pahompu. Sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Antong tajalo ma sitio-tio i angka boru. Antong tinaho i tio, tinaho tu patungan. Baen damang ma di hami saluhutna hulahula na marboru sitio-tio, las manogu ma tu hasahatan. Jadi langsung roroan ni angka hulahulanami, apala di margoto, baen damang na hombar tusi.